Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndi kulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Tisayiwale cholinga cha Papa mwezi uno wa Meyi kupempherera achinyamata komanso kusinkhasinkha za moyo wathu makamaka pa sakramenti la Eucharistia. Chifukwa lero Ambuye Yesu akutenda kuti ine ndine bread opatsa moyo, chakudya chimene chidatsika kuchoka kumwamba. Ndine mawu oyamba akuchokera buku la ntchito za atumwi mutu wa 8 ndime ya 1 kulekeza 8. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi mayi Catherine Nyangulu, administrator at Tiyankhuleni Ambuye kuchokera ku St Benedetta Parish mu diocese ya Nzuzu. Ndipo mawu athu amuthenga bwabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera mutu wa 6 ndime ya 35 kulekeza 40. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Francis Damaseke, National Coordinator for Social Research and Communications, ECM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhe limodzi kuti Mulungu akutiyankhula motani lero. Pajatu timatero kuti tiyankhuleni Ambuye. Mawu ammalembo oyera. Mawu ambuku la ntchito za atumwi mutu 8 ndime ya 1b mpaka 8. Siku limenelo mpingo wa ku Yerusalemu udayamba kuzunzidwa kwambiri, ndipo onse kupatula atumwi okha adabalalikira ku madera onse a ku Yudeya ndi Samariya. Anthu ena okonda Mulungu adakayika maliro a Stefano namulira kwambiri. Koma Saulo uja ankapasula mpingo, ankalowa mnyumba za anthu namagwira amuna ndi akazi omwe kuwaponya mndende. Okhulupirira amene adabalalika aja adapita mdziko monse akulalika uthenga wabwino. Filipo adatsikira ku mzinda wa ku Samariya namalalikira anthu akumeneko za Khristu mpulumutsi wolonjezedwa uja. Makamu a anthu ndi mtima umodzi ankatchera makutu ku zimene Filipo ankanena. Onse ankamvetsera mawu ake kumaona zozizwitsa zimene iye ankachita. Pakuti mizimu yonyansa inkatuluka mwa anthu ambiri amene anali atagwidwa nayo, nimafuula kwambiri. Ndipo ambiri amene anali akufa ziwalo kapena opunduka ankachira. Choncho munali chimwemwe chachikulu mu mzinda muja. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 6 ndime ya 35 kulekeza 40. Yesu adawauza kuti chakudya chopatsa moyo ndine. Munthu aliyense odza kwa ine sadzamva njala, ndipo aliyense okhulupirira ine sadzamva ludzu konse. Ndikukuwuzani kuti inde inu mwandiona, komabe simudandikhulupirire. Onse amene Atate adandipatsa adzabwera kwa ine, ndipo munthu aliyense odza kwa ine sindidzamkana konse. Pajatu ndidatsika kuchokera kumwamba kudzachita zofuna za iye amene adandituma, osati kuti ndidzachite zofuna ine ayi. Ndipo chofuna iye amene adandituma nchakuti ndisatayepo ndi mmodzi yemwe mwa amene iye amene adandipatsa, koma onse ndidzawaukitse kwa akufa pa tsiku lomaliza. Pakuti chimene Atate anga afuna nchakuti munthu aliyense
amene aona mwanayo nakhulupirira akhale ndi moyo osatha, ndipo ine ndidzamuukitsa kwa akufa pa tsiku lomaliza. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Ine ndine bredi opatsa moyo. Ine ndine chakudya chopatsa moyo. Aliyense wodza kwa ine sindidzamkana konse, akutero Ambuye Yesu. Tikawerenga malamulo a mpingo wa Katolika, canon law, kanoni yotsirizira eni namba 1752, imanena kuti cholinga cha malamulo onsewa nchakuti anthu akapeze moyo osatha. Chimodzimodzi Ambuye Yesu kunena kuti palibe ndi mmodzi yemwe amene adzakanidwe atabwera kwa iye, chifukwa iye ndi bredi opatsa moyo. Mmawa oyamba tikuona kuti ataphedwa Stefano, atayikidwa m'manda, atasamala thupi lake ophunzira aja, anayamba kubalalika, anayamba kulowa kumalo osiyanasiyana, anathedwa nzeru, anali ndi mantha, amaopa anthu amene anali kuwazunza. Koma tikumbukire abale kuti timanena kuti tchimo lopatsa mwayi. Mmene anali kuwazunza Ayuda, mmene anali kuwathamangitsa, ophunzira aja anali kuthawira malo osiyanasiyana. Lero tamva Filipo akufika ku Samariya. Chodabwitsa nchoti atafika kumene kuja, anthu ambirimbiri akumutsatira, akumva mawu a Mulungu, anali kulalikabe. Ndipo tamva kuti ena anakopeka nkunena kuti tizikutsatani. Nthawi zina zimene timakumana nazo timaona ngati ndi tsoka, chifukwa choti tikungoyang'ana here and now. Your today's demotion may be tomorrow's promotion. Kudwala kwanu kwa lero kutha kukhala kukupewetsani china chake. Tsoka limene mwakumana nalo tsiku la lero, minyozo imene mwakumana nayo tsiku la lero, mukayang'ana nazo kwa chauta, ndithudi Ambuye amatembenuza nyengo zowawa kukhala nyengo zatsopano. Tilipo anthu ambiri atinamizira, tilipo anthu ambiri atichotsa ntchito, kandi maofesi osiyanasiyana, mpolisi ndi mmalo ena otero, ena atsitsidwa malanki mwina chifukwa chonena kuti choona sichinaoneke bwinobwino. Koma Ambuye Yesu osataya mtima ali nanu, akuperekezani, akhala nanu, ndipo akuthandizani kuti chimene adakulengerani mukwaniritse, whether pamalo pamene mwayimapo kapena atsegula khomo lina. Mawu athu a muthenga wa lero amene akutilozera ku Eucharistia, Ambuye Yesu lero akudziulula chakudya chija chopatsa moyo ndine. Ngati mukumbukira bwino mawu athu amene tinawerenga tsiku lolemba, Ambuye Yesu amadzudzula, anapanga reprimand anthu amene anali kumtsatira kuti amatsatira ndi zifukwa zosakhala zabwino. Koma taonani pang'ono ndi pang'ono sakuabweza anthu aja, akuyenda nawo step by step. Chakudyacho ndine, odya chakudya chimene chadzakhala ndi moyo. Anthu obe sakumvetsa, ande Ambuye muzitipatsa chakudya chimenechi masiku onse kuti tisadzagwirenso ntchito. Iyayi, odya chakudya chimenechi chifukwa chidatsika kuchokera kumwamba. Chakudya chimenechi sinkhani yongonena kuti mugwirire ntchito, ntchito imene mukuyenera mugwire ndi chikhulupiriro. Pang'ono ndi pang'ono akuwaphunzitsa the beauty of our Lord. Samatitaya. Moja tinanenera lolemba moja, nkutheka ine ndalowa unsembe pa zifukwa zolakwika, nkutheka ena mudapita pa banja pa zifukwa zolakwika, nkutheka ena tidalowa mpingo pa zifukwa zolakwika, nkutheka ena adajoyina kwaya, chimene chokajoyinira kwaya ine nyimbo ya ulemu ija muja mavinira imandisangalatsa, ndifuna ndizikavina nawo. Mwina ena afe pokalowa unsembe tibwere kwa ifa nsembe tinkasirira anthu akamati Ambuye akhale nanu. Nthawi imeneyo I remember gogo wanga samamvaso koma amangopangiramo basi mawu achilatini, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti Dominus vobiscum. Nkumaona kuti zikumveka kukoma, koma pang'ono ndi pang'ono tidapita seminary kuja nkumapanga purify, sitinafikepo inde. Koma namba kumvetsa kuti unsembe sizomvala, unsembe si malaliko, unsembe ndi moyo, it's a way of life. Chimodzimodzi ophunzira aja kapena anthu amene akumtsatira Ambuye pang'ono ndi pang'ono akuwaphunzitsa kuti ayambe kumvetsa kuti zija anadya zija zikulosera chani, mana amene anadya makolo awo padzana akulosera chani. Nkhani abale ndi alongo ndionena kuti tisasiye kumtsatira Ambuye ngakhale zolinga zathu zoneke ngati zofoka. Uthenga ukuyeneranso upite kwa abale ndi alongo amene amakhala kuma formation houses, maseminary, manovitiates ndi mmalo onse mmene amasula atumiki ampingo, kuti nthawi zina timulole Mulungu atiwonetse zinthu zimene zikuyenera kukhalira.
nthawi zina tikachotsapo mulungu sitidzamvetsa cholinga cha mulungu pa anyamata amene akutitsatira kapena anyamata amene akuntsatira mulungu kuti adzamtumikire njira zosiyanasiyana. Chimodzimodzi muli pa banja, nkutheka amuna anu sadamvetse cholinga cha banja, amabwera pa khomo mochedwa akuchulutsa dzibwana, mwatha zaka 5, 10, 15 moyo sukusintha. Pitirizani kupemphera, pitirizani kuwayikiza m'manja mwa mulungu kuti awaonetse njira monga Ambuye Yesu anaphunzitsira anthu aja kuti ayambe kumvetsa cholinga cha banja. Kuthekanso anzathu andale mwina ena mpaka pano akhala mphalamenti moja zaka 6 zaka 10 matems atatu koma sanayambe kumvetsa kuti nchifukwa chani mulungu adayika pamenepo. Nkutheka munthu kusankhidwa nduna mwina sanayambe kumvetsa kuti nchifukwa chani mulungu anasankha kuti akhale nduna. Nkutheka munthu kukhala mgulu lati yankhule na Ambuye osamamvetsa kuti nchifukwa chani ndili mgulu limene nditi maona zoposta zolakwika zoposta zosemphana ndi gululi. Ayi, tidzipatse nthawi timvetsere zolinga za mulungu. Ine ndine bread opatsa moyo, ine ndine chakudya chimene chidatsika kumwamba. Mkatikatimo tikuonanso phunziro lina lofunikira. Tili ndi njala zosiyanasiyana. We are seeking bread of power, bread of fame, bread of sex, bread of beer, bread of alcohol, bread of aliyense azindithamandira. Koma tidzifunse tsiku la lero kuti ngati sitidya bread opatsa moyo, njala zathuzo, maludzu athuwo sadzakhutitsidwa konse. Nchifukwa chake Augustine Oyera uja ananena kuti tidzakhala tilibe wefuwefu mpaka tikakumana naye Ambuye Yesu othetsa wefuwefu wathu. Mtima wanga sudzakhazikika Ambuye mpaka utakhazikika mwa inu. Potsirizira Ambuye Yesu tsiku la lero afuna atuonetse kuti kulandira bread ameneyo, kukumana naye mulungu ndi mphatso yochokera kwa mulungu. Nevertheless, we have to do our part. Padzana anawapatsa mana mchipululu muja. Komano kuti mana afike ponena kuti adya njala yawo yakuthupi nkukhuta, amene kuti mbali yawo ayende, akatole, ayike malo abwino. Lero iye akukodola. Mulungu adadzipereka kale kwa anthu amene akhale ake. Mulungu amakodola anthu amene aliyense kuti akhale wake. Koma tikuyenera kuti ineyo mbali yanga ndichite kudzipereka pamaso pake. As Jesus is drawing us closer to himself, ineyo mbali yanga I should draw closer to him. Abambo kaliwamba manena momveka bwino kuti tikhale naye pafupi, kuti Yesu akhale nafe pafupi. Kawiri timaona ngati mulungu namene amatitaya. Conversely ndi ino ndi namene timantaya. Nchifukwa ngakhale mapemphero athu timanena Ambuye mukhale nafe pa ulendo uno, tupite Blantyre tiyende bwino, ngati kuti Ambuye adambo watitaya. Ambuye pano tikugona tikupemphani mukhale nafe, ngati kuti masana osewa anatitalikira. Ndife amene timantalikira. Choncho pamene akunena kuti ine ndine bread opatsa moyo, nafeso ntchito yathu, human responsibility, ioneke kuti mulungu watikodola kale, mulungu watsegula kale zipata, mulungu pakugonjetsa imfa watipatsa kale mtendere. Ifeyo mbali yathu tinyamule mitima yathu. Sakunena kuti obwera kwa ine akhale oyera mtima okhaokha. Ayi, aliyense odza kwa ine sindidzamkana. Kama mwatamba nthawi yayitali, kama mwakhala mukupha anthu nthawi yayitali, mwakhala mukuchita zibwana nthawi yayitali, mwakhala osakhulupirika nthawi yayitali, mwakhala mukusinjirira ena nthawi yayitali, Ambuye Yesu akunena kuti aliyense odza kwa ine sindidzamkana. Tikapita kwa iyeyo timuuze kuti Ambuye ndifuna ndiyambenso matsopano. Atilandira, atipatsa mtendere. Kodi lero timuuza chani Ambuye Yesu bread opatsa moyo amene afuna akhutitse moyo wathu? Tapempha Ambuye lero atithandize kuti tikalandira Ukaristiya tizindikire zazikulu zimene timapeza msakramenti loyeralo. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Hallelujah.